Elo, dzisiaj sobie nagram poradnik z jak pobrać Windowsa 10. No to może zaczynamy. Wchodzimy w naszą przeglądarkę i wpisujemy Windows, Win 10, Windows albo Win 10 download i mamy tutaj program Windows 10 ISO. Aktualni, widzicie, tutaj macie aktualni takie tutaj mamy na dole takie coś, Windows, Office, Lumia, tak zobaczycie jak sobie. Nie będę wam opowiadał, wchodzicie w aktualni. I wam się taki mały pliczek pobiera. Tutaj takie on zajmuje tylko 7 MB, ale to mało jak na wasz komputer chyba. Dobra, już się wam pobrało. Tutaj nam takie coś wyskoczyło. Klikacie tak. Dobra, jestem po przerwie, to można i szczerze wyłączyć, ale zobacz. Dobra, jestem. Jeśli wam się tutaj nie ten, to możecie już tą stronę zamknąć. I jak wam się ten, to wchodzicie w mój komputer, w ten komputer, bo mi dał sobie 10. Macie tutaj takie i bierze tu cię w pobrane. I tutaj mam wszystko, co mam pobrane. Tutaj macie takie Get Windows 10 SDS. Klikacie w to. Klikacie. Wyskoczy wam takie coś, klikacie tak. Już jest takie coś. Takie coś. Zamykacie to ten. Ja już tutaj wam to się pobiera Windows System 10. Proszę ten, bo to będzie długie pobieranie. Tam już będziecie musieli tylko dalej, tam wam się chyba zacznie jeszcze raz coś pobierać. Klikacie dalej. Komputer wam się wyłączy. Będzie się tam coś jeszcze jak wyłączy, to nie przyjmujcie się, bo tu się nic nie dzieje, tylko się wgrywa nowy Windows. Ja już zamknę, bo już mam Windowsa. Ja wam pokażę, jak wygląda menadżer. Tutaj macie tak jak ten, tylko menadżer zadań. Macie takie coś, więcej szczegółów macie tutaj, co chodzi wam u was w komputerze. Sobie zakończę. Pokazuję wam, ile megabajtów wam to zżera. No i tutaj macie wydajność procesu, pamięć, dysk, CD, Wi-Fi. Tutaj brak połączenia, tu nie ma Bluetooth, brak połączenia. Dobra, no to teraz możecie sobie zamknąć. To chyba będzie